Гитара тыңларга яраткан азат рухлы дуҫтарыбыҙ өсөн Тамыр телеканалы өр яңы проект өҫтөндә эш башланы. Күптән түгел тапшырыуҙың тәүге сығарылышы төшөрөлдө һәм беҙ Тау-Тау хәбәрҙәр был саранан ситтә ҡала алманыҡ. Асанай халыҡ фольклор ансамблендә шөғөлләнәм. Ошонда мин бер егет менән таныштым. Ул гитараһын ҡулынан төшөрмәй йөрөнө. Һәм шул көндән алып минең йөрәгемдә гитараға ҡарата һөйөү тойғоһо уянды. Нәркәс өсөн гитараға һөйөү ябай танышыуҙан башланһа, Алмаз был шөғөлгә ағаһынан өйрәнгән. Ҡош юлы балалар проектында ҡатнашҡан һәр баланың үҙ тарихы бар. Бында килеп мин күп дуҫтар таптым бит инде. Мына фотосъемкала уже шул тиклем фотолар эшләнем бит инде. Ҡайбер остаздарҙы ла күреп сыҡтым, улар менән яҡыныраҡ танышып сыҡтым. Ҡош юлы балалар проектын Ҡош юлы хәрәкәте йәштәре һәм Тамыр балалар телеканалы ойоштора. Быйыл тәү тапҡыр үткәрелгән бәйгегә республикабыҙҙың төрлө төбәктәренән 2 тиҫтә бала ғариза ебәрҙе. Беренсе турға 16 бала үтте. Дуҫтарыбыҙҙы ҡатмарлы һынау көтә. Сөнки улар тәү тапҡыр ҙур сәхнәлә гитарала уйнап йырлаясаҡ. Балалар гитара тотоп, телевизор аша үҙенең йырҙарын икенсе балаларға еткерәләр икән. Тимәк, икенсе ауылдарҙа, ҡалаларҙа беҙҙең балалар ҡарап уларға илһамланалар. Һәм улар да ошоларҙың ыңғайына барып гитара уйнай башлайҙар. Шарт буйынса һәр йәш музыкант остаздар алдында бер йыр башҡара. Йыр тамамланғас та йондоҙҙар баланы үҙенә алырға тигән теләк белдереп ҡул күтәрә. Әгәр остаздарҙың һаны берәүҙән артыҡ булһа, дәғүәселәр шыбаға тотоша. Кем өҫкә сыға, йәш гитарасы шуның йондоҙлоғона эләгә. Мин әле генә сығыш яһаным һәм тулҡынландым, әлбиттә. Мин Артур Кабиров ҡанатына эләктем инде. Мин уға бик шатман. Әйткәндәй, проектта 7 йондоҙ үҙенә уҡыусы һайлай. Улар барыһы ла Ҡош юлы конкурсының еңеүселәре. Артур Кабиров, Миңзәлә Яхина, Ринат Абдулов, Альбина Шәмсетдинова, Тимур Йосопов, Ришат Сөләйманов һәм Тимур Ямаловтарҙың исеме күптәребеҙгә таныш. Ҡатнашыусыларҙың һәләттәре төрлөсә, кемдер гитарала яҡшыраҡ уйнай, кемдер яҡшыраҡ йырлай. Ләкин был проекттың төп маҡсаты уларҙың был кимәлен тағы ла нығыраҡ арттырыу һәм яҡшыраҡ йырлап гитарала уйнарға өйрәтеү. Конкурсҡа ярҙам итеүселәр дә күп ти ойоштороусылар. Бөтә ҡатнашыусыларға текә футболкаларҙа Самрау ижадханаһы эшләне. Фотограф Эдуард Ағай Дилмөхәмәтов профессионал фотосессия ойошторҙо. Шулай уҡ йәш йырсылар менән Йәншишмә һәм Аманат журналдары таныштырып барасаҡ. Ысын мәғәнәһендә текә проект. Бөтә ер шарында минеңсә берҙән-бер шундай ҡыҙыҡлы форматта үткән тапшырыу һәм минеңсә бөтә ҡатнашыусылар да, бөтә тамашасылар да беҙҙең ошо бәйгене күҙәтеп барыр. Ҡош юлы балалар конкурсының тәүге сығарылышы 2 март Тамыр телеканалының тыуған көнөндә эфирға сығасаҡ. Һәр ҡатнашыусыға уңыштар теләйек. Ҡош юлы балалар, бергә ҡанат нығытайыҡ, бергә асайыҡ. Эльмира Манапова, Айҙар Шәрипов, Марат Юнысов, Тау-Тау хәбәр өсөн.